Ekeonga kya Mamugusi. Aye umurimi nuranye kunyura ligesa ligia buno imbusuro ya KH500-43A neroli kiro nyura imbusuro ye nigo iringia asi eka iyembo nigo ugutumia chikiro Ikomi awasura gese chibudigu chakira emerongo 35 wika emerongene umuyabwaje no bonge igatiabo nigo ekoremereria ngakindi usi ebe umurekera busi embura nigo ekobereka na kwa mabwango Tiriko iwa maruire imbusuru ya KH500-43A nero imbusuru enchole atubwiba amasakara aye nigo ari indagira ase etugo witani ayo ejene imbusuru witani echimbusuru nigo ekorosi wakurwa ase company ya East African Seed Company imbusuru ya KH500-43A imbusuru enchole asirigesa aligeya asamange tubakiri isimi ase inamba inuti isano libere inye inuti inye isano limo isano busi inuti ibere ejemu inye kinda inye isatu isano imbusuru ya KH500-43A imbusuru enjoy. Wairevia mwancho murigereria ndansi asore mugasobono litiko ria Jumamosi useritiko ria Sabato wiki ni ya kabere koera ase umutinyo yego gatatu karibu sana Ekeonga Chinsa isano lebere chabono mugaso ireteriane Matildah Obaigwa na boigo veninyaboke kora sensemo ye ebimanyerero karibu sana ase Chinsa cha Facebook na boigo YouTube tunyare kubwaterana na Getembe TV emo ase emo na nekirongo chaka Ekeonga kora se county ya Nyamira ni bono hoyore omunogere bwe bunge iye county yo Musketa dia Sinyabaro bono anyare kwene kyabuna nigo aba MCA bono banyare witaba kubwaterana no mugavana bwe county yo Muske Amos Enyaribo asoko ne kyamagendero cyaso mumenye bwe county ya Nyamira nechinga kiecho nigo bono mwana siasa kurase county yo Muske James Kemoni nere abotogire ase okubwaterana kolende nigo bono ahorokire obwoba bwae kuna nigo aba MCA bakubwaterana chingaki amatuka erire ayo ase umunyamira tanyore amagendero aisaine wiki yaitete nashukuru sana aba MCA bari bachorire boss 20 ko batebimbiye mono asoko irege tambokero na goikerana no mugavana na kugamba mangana ya magenderero na procurement each project kiriba begete budget. Nyamira County government is now stable and united with the county assembly doing its role as oversight and legislation. Other things of development implementation still remains with the governor. We have provided a very conducive atmosphere and we promise that things are going to change and things are now working than before. Our speaker, nataka kusema nimefurahia kuona akileta umoja wa MCA wetu wa Nyamira County. Lakini tatizo niko nayo juu ya hiyo ni moja tu, wakati umekwisha. Umaba tokole gazi. Next year ni chukura tole no inga monu bachakire kamoni re rota no era tachagete. Bako moruan mwakati ga kole gazi yaye. Arage kiara ige saroche. Kemoni da ko chalende nere mokir korwo. Yasa nera acha mokonye mugambe nere. Ngoja nikuruani onde. Nataka kusema wakati ule ukifika nikitoka kwa ofisi yangu ile nasimamia ya Kenya nitakuja kugombania kiti ya ugavana Nyamira. Bobo deputy mwa konyo mu bichora twabere to kunya guichoreria
abantu bakonya kuminyoka abandi mwe bana n'iki pro box bakominyoka gocha bate bangoli bale chikura lakini obo deputy bako ba bono iga omogichoro isanire omogichoro beire nero koegwekero kyo bugabana abagichoro babeire obuchumbe mbabe kyo obuchumbe abagichoro twabeire obo senator mungane ta obo senator twabeire obo deputy omo chimigu ito mo deputy oyibono basereti na nero ichoro tike kabugeria mbweli ago etakonya go etagezo na mabuta mbali komwa abagichoro ba minto 2027 ndobwate Gutigana nayo ekaunti ya Kisii ni kubono yanyare guchakia abene echanjo yo koenana okwa gusiyo gukiania okwambukira kwebinyenye binyamoreo moyiga onyarite gukorekana asenja gitari ya Getembe iyo tokaime yomochie obosongo nigo chinga kiecho bono abatendeneri ono boigo abobotane kurwase wizara yo bocheno bono banyarite gukwanira ekirenga kiegitambukiro ekyo nekiro bono bakurawa na Dr. Matiko Kiabe oyobono onyare gotabuna nigo eserikali erigetie koenana chanjo yo gochase abamenyi bichinsemo ohiri kwana kiabuna ebinyenye byo biragendera kwambukira n'abantu nigo baboriwe banyare goitaba nabwe go kwenyorera echanjo eyo. We've received enough doses for our county, close to 500 for starters, and we expect that we'll be receiving more doses. It's a drug that is an injectable and has undergone various trials in the past and has been approved by the relevant regulatory bodies as safe and effective to prevent new infections. Everyone receiving it should have the confidence to come forth and get the injection. Lenacapavir comes as an injection of 2 vials as well as 2 tablets. So the injections are done on the first day at 2 sites, subsequent to which the tablets are given, and 24 hours later another tablet is given. And prevention of acquisition of an infection starts around 48 hours. Twabere no magoko omonene mono asenge jo twabere involved na ndito gochiko bachi beneficiary tonyara genda ko betose sindani yenyara go tokonya ntonyara ko nyabato kwambukirwa evirusi bya HIV chisindani chiga buna tote bigu nigo chire sub county hospital Chinsa ase Kisii county ngima to mobilize ni 20 togenda to betose sindani ga era tonyara ko ba 0 tonyara ko ba ntwambukirwa evirusi bya HIV wasu tonyara go twara Kisii county 0 infection. Nashukuru for injection imekuwa at least it reduce stigma, so I'm happy for this. Yeah, I encourage my people msiogope. Mwakilishi wa wangina kurose kaunti ya Kisii Muske Doris Aburi nigobono anyarire kubore obona abanasiasa mbabonete gukiania siasa yabo ase omotukaega kubwa mono kira kumurekera aba Rosia Machiko se ababunge kurwa ase orugongo rwa Gusii chinga kiecho nigobono alirira buna erenacho koregasi no muraibensi Muske William Ruto elekoine kebuna unyare kwenana obukorere gochese abomenyi bechinsemo me ye kaunti ya Kisii. Asena abo mwana beti matonya oshobora siasa lero abantu bamanyire batagite ko bakorera amagenderero abantu batagite bate asemutagite monora amagenderero lakini mochandike nje kwa yari yangu tigamba amagenderero na moika monge kuleyo na bokorara gutuko kimanyite na bakorera tegasi elegasi nonyama kyangira tigete legasi na kiboni gatokorera ki semi na jafuka kwa kirani mamo jugo ni dama kwa dama amenyo choka siasa man njera teyo mongina wewa tarati ale tumatumie bare ke nita leo mwana utaranyo la para njera bate stima ogende tota leo tutu wala mbate mtemba wa destiny lakini yeye kama tole visunte abantu bakutagama demo cha kuika 2027 eto cha kurusira ile serikali agenda kuchikura mbamutebe tubo bati mbaya takora tiki tikamwe chandira ki
Tiga kuwanya bantu bamino ko yo. Tiga kuita na bosa eli amatangare wo mujumbo yo musani to sire tenyano. Mama eta bajumba bantu bati kumulele singa ibalwete. Boy. Ilumoitana mtu abajumbe tokale ni to ibwane to koye chayamu omujumbe ga ukwelu. No mwabo iwoko teba na ikuliyele se saini emutiera mata ilumwa koraki mwarwa ndumoko rwanda wama chibese chiri chumanere kumujumba kuri umushahara yomo ole nani kumanere omujumbe ga constituency njeli constituency rega nai tando mawelo omujumbe ga kuhaleka maraniki na maraniki nebe iko karababa to mchana nai mona yete korusi asemo aseruto musanyo nemo mwelere mbale na omurai wense moske William Ruto ni gobono asavire abobotani be serikali ya broad based anera muno hikiama kia UDA na boigo ODM kopeka omurembe egati yabo ni gobono aborire buna mbabusa gutwara liomona egati yabo elio banyare gusira ekirenga gie serikali eyo yokobwaterana ni ganyare tiko yokwana ega lituko regoro maragoba kira gusanga na Waislamu asia magacho aikulu enene. Viongozi wa chama ya ODM na viongozi wa chama ya UDA, tafadhali musigombane, musigombanishwe. You have a responsibility to unite this nation. Musigawanye taifa letu la Kenya. Tafadhali nawaomba. I want you to understand that you have a very heavy responsibility. On your shoulders rests the unity of Kenya. On your shoulders rests the unity of our nation. Tunaelewana jameni? Na sasa mumesikia kwa broad based iko fire na iko power. Ukiongeza fire na power inakuwa fire power. Bas, nafikiri hiyo itatusaidia kusonga mbele. Sindio? Na ukona korasi umuyigo uyu nigo museneta we county ya Siaya umuske Oburu Odinga uyu nende ore umurai wikiama gia ODM bono anyaje gutabuna orugongo rwa Northern Kenya na borugusirwa ase uburemi nigo atebire bamenye bororo nigo bole abatugi nande riro ba Chinsa na boli konyara gusira ebimeli ao ekero eserikali iranyare gwesonane na bwo gukone kibuna abamenye abo banyorire amache ase ubunge are very fertile, and the rain which rains in this country is a lot of rain, Mr. President, and that rain also rains up there where they are mainly Muslim. They are nomads, and you tell them that those areas you get the lowest in return per acre. Mr. President, I was so happy when you established this fund of infrastructure, because those areas just need development, that is infrastructure, and they will get even better returns than the so-called high potential areas, Mr. President. Mr. Speaker, Mr. President, I hope that this fund of infrastructure will not discriminate the North. It must be used to open the infrastructure in the North, and we shall work together to make sure, when a president, when the next elections come, and those developments are there of infrastructure in the North, it is more than enough. We shall contain water which will be used for irrigation, water which will be used to contain floods, water which will be used for generating electricity, and it will also be mwancho muligirire kurase kiombe ya Central Organization of Trade Unions gose kotu nigo nainde
Francis Atwoli anyarire gochoro kwira na abisi kwa umuteneneri bw'ekiombekyo gekurigereria obukori emirimo gose obwene obukori emirimo ime yense ya Kenya nigo bono abere gakora ase kiombekyo gwetania emyaka 20 nande arachikwira na abisi ase ntundaende y'emyaka 5 no bochori bwakorekana litukoria rero ase Chinsa mochiria cha Kisumu. Is the one who speaks and who fights for your rights. This is an indomitable lion, isn't it? Unbreakable. The only one and only, who represents workers in Kenya, represents workers in East Africa, represents workers continentally, represents workers at the governing body of the ILO. This is the one and only Dr. Brother Francis Atwoli. Nyarere ayona yanda mange ase Chinsemo chiri cha Facebook wasa gotonyora buna Getembe TV na bwigo Chinsemo cha YouTube Chinsemo cha TikTok gotonyora buna Getembe TV na bwigo FM korende tumirane na ndase Ekeonga Chinsa Ikomi charero muragoba irinde tunyara ko yasanga ase nchera ere eyabene dietariane Matildah Obaigwa na bwigo veni nyaboke kurwa sebi manyererio nere Kevin Ongeri wakubuatirana na Wilfred matundra kwenekelia chivichane riogi asinchira engikerano gendera kurigereria Getembe TV rituko olie sabato ewiki ya kabere yairire asumoti nyoyega ogatato. Gusie bono na bukwegokia aso gusonja etibi ya uwanje kya Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimruli ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli mienzi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amonogo chingira ku mwaka muya iliwego kinemiruli yetu ao inyoranga nigo okonyora channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network Ekeonga kya Momogusi. Gitari ya HK International Medical Center nige gotoka imemo chobosongo nigo yakira sengencho yao na bwigo nige bwate abanyagitari bo bwato bumanyi bwigoro kigima abo bakora meremo yabo keboikeranu incheno manyagitari ibimi kemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega ibo muchito bosongo Bwigo nyagitari ya nige bwate chi machines chingia echichigo tumeka koringoria marwere ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwene bwao nabonta getogotanga ase nyagitari ya ituni gotogokara scanning yo mobero mogima yani tokonyoroka somo nubweke songo nga full body check up igonta getogotanga nigo tokorigere likorwa somo twe paka magoro ise twarigere the internal organs cha uchons pina kichigo function tokonyora chiri cha sero function abnormal twako amariogo amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari high blood pressure oboroire bwe chinyigo gose kidney asthma arthritis brucellosis infertility in men and women hormonal imbalance family planning uterine fibroids oboroire bwe stroke
prostate enlargement, stomach ulcers, chi allergies, cancer, nonya no mochando bwa maino amaina ali yako na gusumbwa ntubwata mariogo ya maino ntubwata mariogo ya marwaire emeki eri etichete emeki ngo tichere yachikore ntobokongwa senkoro ibonga mariogo ali yago tichore emeki gusako igore emeki yagera manyinga ata